un ejemplo de la claridad y la densidad de la poesía de Janet Lozano Clarion, puede verse, sentirse, apreciarse en estos poemas de Leve Sangre. Extraviada miré la tarde contra el viento desnudo. Las hojas caídas, escuché. Vacía, Emily. ¿Es real que la tarde se vacía? La poesía es ausencia de agua, puerta que abre otra puerta y una más. Nada entraba en mis ojos o en mi lengua que no fuera belleza. Tomé un cuaderno, un lápiz afilado, encendí una vela en plena luz. Salí a caminar por calles oscuras. El horizonte se abrió lento ante mis ojos. Y yo me hundo en el deseo de perderme, en el estanque que me agita, ser, donde el ser. Solo el amor sostiene la gravitación violeta de los plumbagos. Sol que a un tiempo alivia y seca. La mirada de la madre perdura, prolongación de una ausencia. Fui a hablar mi sueño, pero solo escuché. Salí deseando no haber mirado nunca. Háblame de otra luz. La vasija está en el suelo. Siento miedo al naufragio. Hay un río de pájaros entre las lápidas. Miedo, siempre miedo. A las campanadas que ciñen la isla. Te sientas a mirar cardúmenes. Lirios giraban, pero toda la habitación llegándome. De aquel muro la voz, las volutas, el rostro de los muertos que amé, regresan como una fría tarde en la banca solitaria del piano. Nació así el brillo de la tormenta. Y cuando llegue la noche, el reposo entrará en mi alma. Estás triste en el exilio y la hermosura nada puede en la más dulce de las iras, en la más infiel de las historias. Cierra la noche la certeza del día. La guerra de los muertos prepara su festín en un trono de piedra. Legiones bajan a sacrificar el orden de las bestias. Atraviesan los días en que el amor es sangre derramada, oscuras estancias vacías. Exclamación, fantasma, hombres. De sílaba perfecta y puntos suspensivos aguardan la hora del comienzo, el puerto donde la muerte rompe las cadenas. Reconoce el balbucear y no se atreve a distinguir de nuevo la lumbre.